Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кадимӕ ххӕст кӕнынц сӕ хӕс. Президент йӕхимӕ райста сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты. Куыд ивд цӕуынц электроэнергийы хӕххытӕ республикӕйы районтӕм, президенты инспекцион азылд. Дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн парламентон къамисты куысты фӕстиуджытӕ пресс-центр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд брифинг. Кадимӕ хӕссынц ирон нӕлгоймаг ӕмӕ хӕстоны кадджын ном. Уый банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан дӕр сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ Пӕрӕстаты Сӕрмӕт ӕмӕ Тедеты Юриимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ Пӕрӕстаты Сӕрмӕт ӕмӕ Тедеты Юрийы. Фембӕлды райдианы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гассу ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ хӕстонтӕн, кӕцытӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Нӕхӕдӕг дӕр ныууӕйын фӕлӕ размӕ кӕнӕм фадат нӕ уыдис, ӕмӕ ӕрбасӕуӕм алкӕддӕр фембӕлӕм. Кӕд фембӕлдыстӕм, уыдонмӕ фӕхӕццӕ кодтам сӕ хорзӕхтӕм, фӕлӕ уый фӕстӕ не фсымӕртӕй чи раздӕхӕм, уӕлдайдӕр рӕстӕгмӕ дӕр ӕрыгон бӕстӕмӕ уыдоны бахонын байдайӕм, цӕмӕй сын бузныг дӕр зӕгъӕм, арфӕ дӕр сын ракӕнӕм. Ӕмӕ сӕ хорзӕхтӕ аккаг сты, сӕ хорзӕхтӕ дӕр ам фӕхӕццӕ кӕнӕм. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕм хорз ӕмбарынц, нӕ лӕппутӕ цахӕм вазыгджын хӕс ӕххӕст кӕнынц ӕмӕ хайад цахӕм тохты исынц, уый. Ӕмӕ уыимӕ бӕрзонд ӕмӕ кадимӕ хӕссынц ирон нӕлгоймаг ӕмӕ ирон хӕстоны кадджын ном. Мӕ иу фӕзӕгъдзӕн, уӕхи бахизут, уӕхи бавӕрут, цӕмӕй алчидӕр уа йӕ бинонтыл, йӕ хӕзарыл хорзӕй сӕмбӕла фӕстӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн та нӕ здӕхгӕ нӕй, фӕлӕ иууылдӕр лӕппутӕн, ӕфсымӕртӕн стыр салӕмттӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Уӕм иууылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм тагъд рӕстӕджы фӕстӕмӕ уӕлахизимӕ иумӕ. Фидар нын лӕуд, адӕм уӕ фарсмӕ алчидӕр бынтон хуымӕтӕг ӕмзӕххон ирон алчидӕр архайы, цӕмӕй йӕ бон суви фӕкӕса ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хӕццӕ дӕр фӕвӕййы байдӕнчы. Иумиаг хъуыддаг стут, фӕлӕ ce ппӕт разӕй уӕддӕр адӕмы разӕй ӕз лӕппутӕ лӕнч чи ӕрцыдимӕ, Уырысимӕ иумӕ иу знагы ныхмӕ чи хӕссы ӕз лӕппутӕмӕ уӕ бирӕ. Сӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Пӕрӕстаты Ацӕмӕз ӕмӕ Тедеты Юрий схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй. Гобозтагондӕг Усраты Тамерланы информацион рауагъд абон. Гаглойты Алан фембӕлд хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгады ӕмӕ сӕрмагонд скондимӕ. Фембӕлды ныхас цыд министрады разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны фарстытыл. Алчидӕр ӕмбары Уырысы абон сывӕллоджинад уый комкоммӕ Ирыстоны дӕр бӕрӕг фӕзынын байдайы. Алчидӕр ын абон Уырысӕн йӕхицӕн дӕр ӕнцон нӕу. Стыр уӕззаудзинады бын сты нӕхи фсымӕртӕ дӕр ӕмӕ сабон дӕр мӕнӕ сӕудар ӕрцыдысты, бузныг дӕр сын загътам, арфӕ дӕр, хорзӕхтӕ дӕр сын радтам. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн булкъон Сабанты Инал ӕмӕ бахатыд сӕрмагонд скондмӕ, цӕмӕй балӕууой йӕ фарс. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Иуварс цӕуы рагон проблемӕ. Нӕ республикӕйы районты ӕмӕ хъӕуты бирӕ азты электроэнергийы цӕджындзтӕ ӕмӕ хӕххытӕ ивд кӕй нӕ цыдысты, уый аххосӕй иу рухс арӕх ахуыссыд ӕмӕ цӕрджытӕ тыхстысты. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм ивы ӕмӕ энергетикты архайд бынаты федта президент Гаглойты Алан. Инспекцион азылды рӕстӕджы ма бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта ӕндӕр социалон нысаниуӕджы объекттӕ дӕр. Нӕ республикӕйы цалдӕр цӕрӕн пункты уыцы рӕстӕджы скъуыддзаг цӕуы электроэнергийы цухдзинады бирӕазон проблемӕ. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта электроэнергийы хӕххӕтӕ сног кӕныныл куыст кӕм цӕуы, уыцы хъӕутӕй цалдӕр. Трансформатор хабар кӕсӕй ӕрауыгътам иуӕрдыги где-то иу километр нӕрдӕг. Мам кусывара мадена Айос микрорайоны фӕлгуджени. Районты цӕрджытӕ бирӕ хатт хъаст кодтой ӕмбӕлон инстанцитӕм ӕмӕ дзырдтой, рухс сӕм арӕх кӕй ахӕссы, уый тыххӕй. Уыдон нымӕцы Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Президентмӕ химӕрайст рӕстӕджы дӕр уыдон дзырдтой ацы фарстыл. Ныр абон нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы хистӕр Гӕбысты Ацӕмӕзимӕ бабӕрӕг кодта Дменисы хъӕу. Мӕнӕ уын хом сывӕрджысты трансформатор, авадчысты уын холт дӕр рухс, фаллаг сыхы дӕр, ӕмӕ ушырдӕм. Очень хорошо. Не, уӕхӕдӕг ма фӕстиат чемӕйӕ афоныл райдауй. Нахуй так с удовольствием бы сразу. Давайте, давайте, значит, васыхӕгтӕн дӕр зӕгъут, ничават, Обязательно. уӕ заявление ныффыссут мӕнӕй райдауй арӕх. Хорошо, спасибо А вам большое. Штыр С нетерпением будем ждать. Напряжение дӕр хурдуджи мӕм рухс чемӕ бухаджа. Кенна додунем дӕр. Куме зуно каме бовожа. Ви кенна донес журен рухс бовошенна, ма ферсы каме бовожа. Поэтому нужны заявления, счет там оформить кен лицевой счет. Хорошо, Мӕм райдауй рухс. хорошо. Сыхӕгтӕн дӕр зӕгъут, мӕ шамай вахиты хаймонов фестиоду. Хорошо? Офта божуртта. Гаглойты Алания инспекцион азылд адарддӕр кодта Дзауы районы Тъотъобиты хъӕумӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бынаты базонгӕ электроэнергийы ног хызӕгты арӕзтады куыст куыд цӕуы, уыимӕ. Сарожыстам стай куыдын бӕлафт холкамӕн дӕр фаг кӕнджени, мӕ хуысгӕ дӕр нал кӕнджысты. Хуыцъейы хъӕумӕ цӕугӕйӕ президент бацыд районы рынчындонмӕ дӕр. Уый цымыдис кодта, медперсонал цы уавӕрты кусынц ӕмӕ медикаменттӕ куыд ифтонг сты, уымӕ. Все хорошо. Да, население приходит, дети приходят. Препараты, да, обеспечены. Мы выдавали заявку на школу-интернат насчет препаратов. Вот, но у нас все потихоньку, все есть. Насчет детей все в порядке. Departamentin der ma kortaristen ġizzar doktor ma tamir. Ma mkhuz rottu ma bjijja. Tekkeden der rottu Fastama qozimna. Ha, kush. Здесь проводим прием больных первичный, это первичное звено. Бондарова боран куса. Паддзахады сӕргълӕууӕг бынаты базонгӕ Цхинвалы районы Присы хъӕуы арӕзтцӕуӕг консервтаразӕн заводы электроэнергийӕ сифтонг кӕныны нысанӕн бӕрзондвольтон хызӕгтӕ ӕмӕ трансформаторон подстанцӕ арӕзтады куыстытимӕ дӕр. Гӕбысты Ацӕмӕз Гаглойты Аланӕн радта бӕстон информаци арӕзтады тыххӕй. Ордам кобил кадрович. Ошиппоргун, я так думаю, что нӕ куыст бакӕнджысты. Ошиппоргун сверст. Ну, я так думаю, иннӕ къуыри фӕдмӕ нӕ куыст нӕ фӕуыдзысты. Рухсы хабӕрттӕ. Сам бохатча. Ендӕр сӕм ис рухс уоласын трансформатор сывӕрдтам аллахтыс. Ног трансформатор мам хаурлиги пайда кӕнч, сӕ куыст хаурлиги кӕнч. То есть хишод ма штайт ӕмбӕлдис мох нӕ Хойс хейна фастиот кана мухтана. Вано стыр бузныг, Алан Эдуардович. Хустен кянин сабон кудуавта. Спасибо огромное, большое. Мы тоже постараемся не подвести. Оборудование уже расставляется, каждый день по 3-4 машины приходят. Инспекцион азылды фӕуды президент журналисттӕн радзырдта, зӕгъгӕ, энергетиктӕ бакодтой стыр куыст. Одам кӕй тыхсысты, уый дӕр вӕдта. Коллективон заявление фыссы дис, присай дӕр, Дменисӕй дӕр, нымадарджис. Бирӕ рӕтты сӕ уже ивд феста. Офта ӕвӕццӕгӕн алы хъӕубӕсты дӕр уыцы тыхджинад уыдис. Напряжение фӕкодта мӕ сӕм нӕ телевизор рӕстмӕ куыста. Нӕ мӕнӕ бытовой аппаратура фӕхоным байдӕнч. Уыдон ӕмӕ хӕлдысты. Райстой нӕуӕг трансформатор, ӕмӕ сӕ сындӕггай ивӕм. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, цы куыст ӕрцыдис арӕзт. Ӕмӕ нӕ хъӕуы сарӕг адӕм сулӕфджысты Хуссар фарс. Электрохызӕгтӕ дӕсгай азты ивд не рцыдысты республикӕйы къорд хъӕуты, уыцы нымӕцы Дзауы районы дӕр. Абон цыдӕриддӕр федтон, уый мӕнӕ фидарӕй мӕ бон у зӕгъын, куыд ӕмбӕлди, ахӕм куыст бакодтой. Никӕй зӕрдӕ нӕ бахудти, ничидӕр мӕн йӕхи куыстӕй асайдта, ӕрдӕгарӕзтытӕй йӕ ныууагъта. Афтӕ арӕзт цӕуы, мӕм чи бакӕса, уый йӕ бамбардзӕни, мӕнӕ патриоттӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕн лӕггад кӕнын, цӕмӕй сӕ куыст шалдӕр фӕлтӕры фаг уа, ӕмӕ сомбон нӕ фӕстӕ читӕ кусой. Уыдон ашы проблемӕтӕм ма лыздӕхой, фӕлӕ дарддӕр ӕндӕр истытӕ аразой мӕ размӕ сӕуа нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта ӕппӕт кусджытӕн дӕр се стыр бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Районы администрациятимӕ иумӕ энергоресурсы кусджытӕ район дӕр сӕм техникӕйӕ фӕкӕсын байдайы. Ӕмӕ иу рӕстӕджы мидӕг цалдӕр ран абон куыст цӕуы дыууӕ районы дӕр. Стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр фыдӕбон кӕны районы администрациятӕ дӕр, энергоресурсы хицауад дӕр ӕмӕ хуымӕтӕг кусджытӕ, кӕдон техникӕйыл дӕр. Иннӕ этап та президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдзӕн Дзауы районы хъӕуты газӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг. Нӕ куы рбасӕххӕссыс, ӕмӕ уӕртӕ хиды уӕлхъус йӕхӕдӕг федтат, ныууагътой ӕмӕ нӕ кусджытӕ. Исӕнтаг сӕмӕй мӕнӕ хасы столбаты куыст куы фӕуой, уӕд мӕнӕ ӕппӕт хӕдзӕртты газӕй дӕр сифтонг кӕнын. Афтӕ ма уӕртӕ фаллаг хуыцъе кӕй хонӕм, усы хъӕу дӕр, Къозмӕ дӕр стыр фӕз дӕр. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Коцты Заринӕ, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты ӕмӕ уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ 2 апрелы Знауыры районы Зиуаты хъӕумӕ ӕввахс ӕрурӕдтой нӕ республикӕйы Гуырдзыстонмӕ ӕнӕзакъонӕй тамако аласын чи фӕлвӕрдта, уыцы ӕмбӕстӕгты. Басгӕрсты рӕстӕджы ма уыдонмӕ разынд ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ зӕрдӕхсайгӕ буарад. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет ноджыдӕр иу хатт фӕдзӕхсы, арӕны сӕртыл контрабандӕ кӕй у фыдракӕндон архайд ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ кӕй цӕудзысты карз ӕфхӕрд. Дывӕр ӕмбӕстагдзинад ӕмӕ ирыстойнаг хӕстон сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн социалон ӕххуыс бакӕнын, техникон кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз, туризм ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ. Уыдон фӕдыл нӕ парламенты депутаттӕ уынаффӕ кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Цӕдисы сенатортимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Сӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй абон радзырдтой журналисттӕн. Нӕ парламенты депутаттӕ журналисттӕн радзырдтой Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Цӕдисы сенатортимӕ сӕ фембӕлды фӕстиуджытыл. Парламентаритӕ ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Федерацийы Советы къамисты фембӕлд уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы 8 апрелы. Ам ныхас цыд ахсджиаг темӕтыл, уыдон нымӕцы дывӕр ӕмбӕстагдзинады фарстыл. После того события, которые произошли в Москве, это Крокус-Сити, после трагического теракта, все вопросы об этих урегулировании военного гражданства были отложены в сторону. Хотя вопрос уже был в администрации президента и был на подписании уже. Но, однако, в связи с этими событиями чуть-чуть повременили. И мы понимаем беспокойство наших граждан, но, я думаю, осталось немного, еще один этап, и вроде бы этот вопрос решится. Нӕ дыууӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой хуссарирыстойнаг хӕстонтӕн, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн социалон ӕххуыс бакӕныны фарстытыл. Парламентон комитеты сӕргълӕууӕг Джиоты Елена банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕуы ӕмӕ къамисы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ республикӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты нымӕц сбӕлвырд кӕнын. Куысты ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрадтӕ цӕттӕ кӕнынц бадзырды проект, цӕмӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн, кӕцытӕ ӕппынӕдзух цӕрынц Хуссар Ирыстоны, фадат уа республикӕйы ӕппӕт социалон льготатӕ ӕмӕ гарантитӕй пайда кӕнын. Министерство обороны такую базу данных уже имеет. Единственная сложность — вычленить из всех перечня всех бойцов тех, которые не имеют российского гражданства. Но вместе с этим хочу сказать, что когда указ президента о получении гражданства в упрощенном порядке для участников СВО, когда он вступит в силу, то, в принципе, эта проблема, она отпадет. И сейчас мы работаем над проектом соглашения. Министерство труда и вместе с Министерством обороны работают над проектом соглашения, который будет направлен на то, чтобы все граждане Южной Осетии, граждане Российской Федерации, которые постоянно проживают в Южной Осетии, чтобы они могли получать все те меры поддержки социальной, льготы и так далее в Южной Осетии. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕварсон къамисы рабадты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ раразмӕ кодтой фарст техникон кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл. Джиоты Элина ма банысан кодта, зӕгъгӕ, куыст цӕуы контролы нымайӕн палатӕйы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ пенситӕй сифтонг кӕныныл. Пресс-конференцийы парламенты сӕрдары хӕдивӕг Плиты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, Мӕскуымӕ сӕ кусӕгон балцы программӕ уыд хъӕздыг. Дзырд цы фарстытыл цыд, уыдоны хсӕн уыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады къабазы фарстытӕ дӕр ӕмӕ журналисттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, республикон бирӕпрофилон медицинон центрӕн ангиограф самал кӕныны фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Я думаю, этот вопрос должен быть уже в этом году проработан и решен приобретение ангиографа, где мы производили практически любые операции на сердце, в том числе, самое главное, любые бы не производили, потому что уже стабильного больного можно отправить уже в крупные кардиологические центры Российской Федерации, где у нас проблем тоже нету. Мною были доложены, что у нас есть всевозможные соглашения с крупными российскими центрами. К счастью, крупные российские центры идут навстречу нашим пациентам. Не такое уж большое время занимает их госпитализация в крупные центры, но это в стабильном состоянии. И поэтому, вот если бы у нас был ангиограф, я думаю, что он будет, мы бы вот это, мы бы смогли стабилизировать вот этих больных и уже отправлять уже на такие достаточно плановые операции уже в Российскую Федерацию. Нӕ парламенты депутаттӕ ма раразмӕ кодтой ноджыдӕр иу фарс туризмы райрӕзт. Уӕрӕсейы фарс банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты ацы фӕдыздӕхӕны дӕр нӕ республикӕйӕн алыварсон ӕххуыс бакӕнынмӕ. Плиты Александр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис национ туристон портал саразыны фӕдыл мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын, кӕцы туристты зонгӕ кӕндзӕн нӕ бӕстӕйы рӕсугъдмӕ фенддагдӕр бынӕттимӕ. Я не могу явно похвалиться тем, что у нас как бы бурно развивается туризм, но все-таки он развивается и достаточно активно. Вот недавно мы выпустили целое поколение, можно сказать, гидов, которые на самом деле успешно закончили курсы и практически по всем направлениям они профессионалы. То есть вот закладываем пока фундамент. То есть без профессиональных гидов мы не сможем развивать туризм. То же самое, я с гордостью сказал, что активная работа ведется и над порталом, туристическим порталом, над которым работает достаточно усердно работает правительство. Все вот их наработки я взял с собой, показал, там обсудил, чтобы непосредственно мы сделали этот портал, который бы знакомил всех наших гостей, отдаленно в том числе, с достопримечательностями Южной Осетии, с преимуществами Южной Осетии, с климатическими условиями, с национальными, с кухней. Ӕхсӕнпарламентон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл къамисы радон рабадт уагъд ӕрцӕудзӕн октябры мӕйы райдианы Цхинвалы, банысан кодта Дриаты Заза. Оттаты Алена Бететы Алим Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Стыр курдиаты хицау, афтӕ зӕгъӕн ис Плиты Асланӕй, не мбӕстаг, Мӕскуыйы физикон-техникон институты ӕртыккӕгӕм курсы студент, йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цымыдис кодта рӕстзонӕдтӕм ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ равзӕрста йӕ дарддӕры дӕсниад дӕр. Аслан ма ӕрӕджы Ютубы сарӕзта йӕхи канал дӕр, цыран йӕ зонындзинӕдтӕ амоны математикӕмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн. Ӕвзонг математикӕ тыххӕй у науӕдзхӕссӕг Джиоты Оксанӕ ӕрмӕг. Ӕвзонг ахуыргонд, Мӕскуыйы физикон-техникон институты студент Плиты Аслан Ютубы фӕзуаты сарӕзта йӕхи канал. Уый ӕвдисы, цахӕмфӕнды вазыгджын математикон рардтӕ дӕр куыд саразын хъӕуы, уый. Аслан у гимназ Альбион-ы рауагъдон фыццаг классӕй фӕстӕмӕ цымыдис кодта рӕззонӕдтӕм. Скъола каст фӕнывӕзта уый ахуырмӕ бацыд Уӕрӕсейы иуыл хуыздӕр техникон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иу, Бауманы номыл университетмӕ. Фӕлӕ иу азы фӕстӕ сфӕнд кодта йӕ ахуырадон уагдон фӕивын ӕмӕ йӕ документтӕ ногӕй бадӕтта ӕндӕр мӕскуыйаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Ам дӕр ӕнтыстджынӕй радта ӕппӕт фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ныр у Мӕскуыйы физикон-математикон институты студент. Ӕрӕджы та сӕрмагонд канал сарӕзта Ютубы ӕмӕ ныр математикӕйы вазыгджын алгоритмтӕ ӕнцонтӕй саразын ис ӕвзонг математик Плиты Асланы урокты фӕрцы. Он очень готовился ОГЭ-сын цӕттӕ кӕнын кодтон, уымӕн ӕмӕ уым тынг хорз задачатӕй геометрия. Аслан их с большим удовольствием решал, бывал неоднократным победителем республиканских олимпиад. И уже где-то в девятом классе он уже засел окончательно на эти задачи повышенной трудности. И, как вы знаете, к 11 классу он уже смог написать книгу. Решение задач повышенной трудности. И когда я ему предлагала, Аслан, куы нӕ дӕ боны ӕххуыс дын кӕнон, уӕд никуы разы кодта ӕххуысыл, афтӕ-иу дзырдта, нӕгӕй та ӕрбадджынӕн мӕ мӕхӕдӕг саразон. Куы сдавать кодта экзаметӕ институтмӕ, уӕддӕр онлайн уыдысты, мӕ нызӕфтӕзӕн, может, дын гыццыл ӕххуыс кӕнон. Нӕ, дам. Кӕд, дам, ӕз уый аккаг нӕ дӕн, мӕ, дам, экзаментӕ сдавать кӕнон, уӕд, дам, джысӕмӕн ахуыр кӕнын. Мӕ бахаудта йӕхӕдӕг. Бибылты Неллийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн ӕппынӕдзух ис бастдзинад. Аслан алы хатт дӕр бауынаффӕ кӕны йӕ ахуыргӕнӕгимӕ радон бӕрнон ӕмӕ ахсджиаг къахдзӕф саразынмӕ куы сфӕнд кӕны, уӕд уый размӕ. Ӕмӕ январы фыццаг сессиаг фӕсивӕд мӕм хӕдзармӕ ӕрбацыди. Я, дам, пришел посоветоваться с вами. Я говорю, о чем? Я хочу оставить институт. Я была в шоке. Как это так? Бауман ӕмӕ бахаудта ахуырджы кӕны январы сессия хорз сдавать кодта мӕ уазы. Шӕмӕн, Аслан, шӕмӕн уазы. У меня, говорит, остается очень много свободного времени. И дальше куда, я говорю, ты хочешь? Я, говорит, хочу пойти в МФТИ. МФТИ мӕ, дам, сдавать кӕнон. Мӕ нызӕфтӕзӕн, мӕнӕ дын ныртӕккӕ иу задача ратджынӕн, тынг ӕвзӕр задачатӕ рацыди ЕГЭ-йы. Мӕ зӕн кӕдӕм исаразай, уӕд дӕ фӕнд уӕд, куыд дӕ фӕнд афтӕ кӕннод мӕн нӕ фӕнды мӕ, ды афтӕ просто аппарай уыцы институт. Мӕн радтон уыцы задача, мӕ уайтагъддӕр сарӕзта. Мӕ загътон, все, ӕз ничуал журын, дӕу куыд фӕнды, афтӕ кӕн. Плиты Аслан иууыл фылдӕр баллтӕ ӕрӕмбырд кодта Бауманы номыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ӕмӕ Мӕскуыйы физикон-математикон институтмӕ ахуырмӕ бацӕуыны рӕстӕджы. Афтӕмӕй та Росстаты ӕркӕнгӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ иууыл фылдӕр баллтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц 25 адӕймаджы бӕрц. Ныр Аслан у ӕртыккӕгӕм курсы студент ӕмӕ зонындзинӕдтӕ амоны математикӕмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн. Йӕ YouTube-каналыл уый ӕвдисы вазыгджын рардтӕ аразын куыд хъӕуы, уый. Вот. И, как видим, вот эти два интеграла, они сокращаются. Но тут нужно не запутаться и вспомнить, что при интегрировании у нас возникает какая-то константа, поэтому разность вот этих интегралов это не ноль, это некая константа c. Вот. Математикӕйы баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдонӕн сӕ бон у Плиты Асланы каналмӕ бахизын ӕмӕ пайда информаци базонын. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. 38 майданы ахӕм стыр ӕнтыст бафтыд нӕ республикӕйы каратеистты къухты. Уыдон хайад истой Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг гом первенствойы ӕмӕ бацахстой фыццаг бынат. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй спортсментӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд ӕппӕтстилон каратэ Ирӕфы районы гом первенство. Уыдоны хайад райстой Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг спортсментӕ. Не мбырдгонд командӕйы сконды уыдысты алы кары фӕндзай спортсменӕй фылдӕр. Командон хыгъды не спортсментӕн сӕ бон ссис фыццаг бынат бацахсын. Иумиаг сисгӕтӕ рамбылдтой 38 майданы, 11 сызгъӕрин, 10 ӕвзист ӕмӕ фараст та бронзӕ майданы. Ерыстӕ ссыдысты скъоладзауты хсӕн 6 азӕй райдайгӕ ӕмӕ 17 азмӕ ссыдысты ӕфсӕсты мидӕг ерысты. Нӕ къордӕй уыдысты 10 азӕй 17 азмӕ. Казаны хорз ӕнтыстытӕ равдыстой сывӕллӕттӕ. Ну, естественно, нымокост бирӕ и Казаны. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ерысты организацигонд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Финансовон ӕххуысӕн ныййарджытӕ ӕввахс ныййарджытӕ бахатыдыстӕм, стыр бузныг сӕ зӕгъӕм, кӕй нӕ сбаддежка кодтой ӕмӕ нын автобустӕ нын сет кодтой, баххуыс кодтой администрацийы президент ӕмӕ Джуссойты Константин ӕмӕ Гӕбӕраты Алан дӕр нын баххуыс кодта сӕ сӕрӕн бирӕты иуылдӕр. Уӕлахиздзауты хсӕн сты ӕвзонг каратисттӕ Уалыты Сослан ӕмӕ Сагкаты Батрадз дӕр. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ тренер Лолоты Артурӕн ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уый хъусдард ӕмӕ архайды фӕрцы уыдонӕн бантыст ахӕм ӕнтыстытӕ равдисын. Ацы ерыстӕм бирӕ цӕттӕ кодтам, куыд нӕ бон уыд, афтӕ выступать кодтам. Бузныг мӕ фӕнды мӕ тренертӕн зӕгъын, кӕй нӕ босӕттӕ кодтой. Дыууӕ хыл кодтон уыцы ерысты мӕ дыууӕ дӕр рамбылдтон. Бирӕ цӕттӕ кодтам. Фыццагӕй мӕ фӕнды бузныг зӕгъын мӕ тренертӕн, кӕй нӕ бацӕттӕ кодтой. Фӕдӕн иу хылыл рамбылдтон ӕй. Хыл кодтон 42-йыл. Хорз ӕнтыстытӕ равдыстой ерысты фыццаг хатт хайад чи иста, уыдон дӕр. Сӕ иу у Къудухты Сӕрмӕт. Акодта дыууӕ тохы ӕмӕ дыууӕйы дӕр фӕуӕлахиз. Сӕумӕл 10 азы фыццаг соревнованиты тыхстӕн куыстон мӕхимӕ, куыд радиафтӕ рамбылдтон фыццаг хатт. Хъуылымбегты Мамеды иннӕ хъомылгӕнинаг Гӕззаты Азӕмӕт дӕр ссис уӕлахиздзау. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ уый цалдӕр хатт рамбылдта сызгъӕрин майдантӕ. Ӕз уыдтӕн цыппӕрӕм хатт соревнованиты ӕрхастон фыццаг бынӕттӕ. Фыццагӕй мӕ фӕндыд зӕгъын мӕ тренерӕн стыр бузныг, стӕй мӕ бацӕттӕ кӕнын кодтой, акодтой мӕ. Мӕхиуыл тынг куыстон, ӕндӕр куыстӕн сӕуӕй мӕ бакӕной. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй. Спортсменты тренертӕ сты Хъуылымбегты Мамед, Лолоты Артур, Бестауты Азӕмӕт, Хаситы Зелим, Коцты Алан ӕмӕ Дзабиты Руслан. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын 5 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дун 9 ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 4 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 8 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.